Maisa a hiti vekin kan crusade program tla a tak i langsuak thei ding i lam in hruaitu kan Pathian min thangthat in om seh. Tuan zan i ka run sak ding mi hi sawmnak thu hi rak ngai aw ti mi la si ding. Kan dam sung na cem ding. Cutin Pathian thu kam khen tikah, taituan harnak mun na khen ding. Sawmnak thu hi rak ngai ve aw, na ralring maw, Bawi Jesuh tong dingah. Kum a cem ni a liam, zan a tawi, na thlarau hrangah a tu ralring maw. Sawmnak thu hi rak ngai aw. Run tun reipi a lo hngak, na nunnak ni kha an liam hna la. Runtu Bawipa Jesuh cu pan aw. Sawmnak thu hi rak ngai ve aw. Na ralring maw, Bawi Jesuh tong dingah. Kum a cem ni a liam, zan a tawi, na thlarau hrangah a tu ralring maw. Thihnak zo thleidang lo cu, zamrang maw a lo hngak thlanmual in, khulfung lo in Bawipa cu pan aw. Sawmnak thu hi rak ngai ve aw. Na ralring maw, Bawi Jesuh tong dingah. Kum a cem ni a liam, zan a tawi, na thlarau hrangah a tu ralring maw. Sawmnak thu hi rak ngai ve aw. Na ralring maw, Bawi Jesuh tong dingah. Kum a cem ni a liam, zan a tawi, na thlarau hrangah a tu ralring maw. Na thlarau hrangah a tu ralring maw. Pathian thluasuahna piaksak seh. Lungawi e, tuizan caan ah Pathian hnen ih kan rak hlan rero mi, himi tuufano rual group feh tlangin hih bangtuk ih program kan hman dingmi tla a ni le caante ah mang thei ding ih lam in hruai khawmtu kan Pathian a si ruangah min thangṭhat ko seh. Amen. Cun hmun dangdang ihsin a rak join tu nan zaten hih hmun ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih minin cibai ka lo buk hai a si. lakah lo theih mi tete tla kan um nuai hi. Cun theih hrih lo mi tete tla kan um hi. Theih zo mi pawl tla kan tong aw le sal hi lungawi um. Calawng si loin melthar theih hrih lo mi tete pawl tla Thuthang Ṭha ruangah kan hun tong khawm a thei hi sunglawi na sa. Thuthang Ṭha ruang i tonawk khawm, Thuthang Ṭha ruang i meltheih thar neih tla hi thil sunglawi tak a si i, tuiṭumah Pathian in nan hnenah hih bangtukin a rongbawlnak sangka in onsak nak parah Pathian hnenah ka lungawi zet hi. Calawng si loin minung tam zet kawlruai ding um lakah duhsakna in rak hlantu na group pawl par khalah lungawinak tampi ka nei si ti kha hmaisa lungawi thu ka ron sim duh si. Zan khat nak hmaisa bik tla si vekin theihter-awknak tawite tla keimah lamin ron nei sila ti thei aw lo tete tla kan um pangah si. Ka hmin pum hi Lal Nei Khup a si i, ka suahnak khua Cicai a si i, ka ṭhanlennak khua khal Cicai thotho si, mah lawngte Laitlang le Lairawn tin dang i. Culen nupi fanau thawn kan si i, ka nupi ka innsangnu hi Nu Ni Cin Mawi si, Pathian fate unau hnih, David le Elizabeth Siangte in pek hi. Cule Aizawl lamah rongbawlnak lamah cun 2008 ihsin BPC kawhhran ah evangelist dinhmun in Pathian rongbawl ka rak thok hi. 2015 ah Aizawl lamah pastor ṭuanin kum 5 lai kan hong um hi. Cun 2020 ah kan rong tlung hi. 2021 ah Singapore lamah Bible tlawngkai in tepsazan ka rak mang hi. Curuangah hi Singapore lamah hin hmeltheih tampi tla ka nei hi, kum tampi ka rak um ve nak si. Tlawng ka ṭheh tikah Kawlram lamah kan tlung hi, kan tlung sal hi, mah lawngte kan ram buai le bai kan theih thu cio bangtukin kan i khal Pathian in ziang ha kan hrangah lam in hruai dan si ding kan ti, mailam hrang ruatin Malaysia lamah kan ra ṭhawn ve hi. Ram thumnak lam feh lan ding beisei in tu hi kan sungzaten Malaysia kan um. Malaysia nan ra tlawn ni, KL lam nan ra thlen a si len in pal thei ringring ti kha, hotel tla buk ṭul lamin kan inn kha hotel ah nan hmang thei ti tla ron lo sawm duh maw? Malaysia nan thlen a si len. Cucu ka donglam thu siseh la. Culen Tuufano Rual group hi ka thei bai deuh ka ti le cu sual lem lo ding hi. Cun group nan dinnak tla rei tuk hrih lo tikah ka rak theihnak tla rei tuk lem hrih lo hi. Member hi ram dangdang ihsin, ram kua lai ihsin le member 50 lai tla nan si ti ka thei hi. Cumi ah nan hnenah Thuthang Ṭha ka rak sim ngah ve hi, ka lungawi na sa ti tla lungawi thu ka ron sim duh hi. Culen group min hi ti Tuufano Rual ti rori si vekin member pawl khal hi tlangpi thu in mino hlir nan si in ka thei hi. Curuangah tuiṭum hi zarh khat sung tizan kan hman tlannak ding khalah siseh ka tha tho zet hi. Ziangah ti a si len Pathian thusim hi a zoh hnen hi kan sim khal a si len a manhla lo ti cu a um lo nain mino hlang deuh hlir hnen hi Thuthang Ṭha sim hi a manhla cuang tla ka ti hi. Curuangah mailam caan ah hin tikcu tamtak kan nei hi, Pathian ram hrang hi manawknak dingah tikcu tampi nei lai hlir kan si tikah nan lak hi Pathian thusim ding tla ka phur ngaingai ti kha hmaisa ah theihter-awknak le thutawi ka ron sim hmaisat duhmi siseh la, a ṭul a si len zan dangah tla kan sim peh vivo ding hi, tikcu kan nei lai pam hi kha ti buah kha theihter-awknak le ka thumai in ka van duhtawk hrih ding hi. Tuizan caan ah kan zaten thazaang kan lak tlang hi, thazaang kan pek awknak dingah cun Pathian thu Bible hi muitin in tuizan caan ah thazaang hlawm aw seh la tiah keimah lamah timlam awknak ka rak nei hi. Cule topic tla hi zarh khat sung hrang thupi tla hi kan crusade thupi ding tla hruaitu lam tla ka rak kuat cuang lem lo hi. Mino deuh hlir kan si bangtukin mino lam thazaang peknak kha keimah i thinlung lam cun ka rak muitin zet hi. Kha tina hranin thupi kuat hran cu ka nei lo nain mino lam hoi zetin tuiṭum ah thazaang laktlaknak kan nei ding a si ti kha ron sim duh. Le tuizan hi a thokna a zan a si vekin Pathian thu Bible timi hmuitinin thazaang kan hlawm aw tlang ding hi. Crusade ka tuahnak ah zarh khat tikcu ka nei a si ahcun a tlangpi thu in Bible lam, Pathian thu lam focus in ka sim hi. Ziangah ti a si len Bible hi kan thumawhnak bik le kan hngatawknak bik tla si ruangah himi hi thupi zetin ka ruat hi, keimah khalin ka vei zet hi. Curuangah tuizan caan hi Bible Pathian thu lam hmangin thazaang pekawknak kan nei ding hi. Tuizan hrang i ka siar dingmi hi kuat 2 Timote bung 3 cang 16nak lar zet kha si ding hi. Cu lo dang kha cu ka sim phah khan a Bible cang kha ka run siar phahphah vivo ding hi. Ka sim dingmi pawl khaikhawmnak ding hrangah kuat 2 Timote bung 3 cang 16 ka run siar ding. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih thutak zirhnak, zirhsual simfiannak, a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirawknak ah a ṭha. A ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah Pathian a tharin thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Thlacamnak ka nei hrih ta ding. Cungnung bik kan Pathian nung Bawipa kan lungawi, tuizan ah hin na hnenah kan rak lauhran le raumi hi tuufano rual group feh tlang ih zarh khat sung na thu le hla ih tikcu hmantlang dingmi tla tuizan a zan hmaisa bik a tikcute ah hmang thei dingin na lamhruainak kan co kan dong ih kan lungawi em em, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Kan Pathian i taksa in tong aw khawm ding si bang ta sehla, tuizan i ra suak khawmtu pawl hih bangtuk i tong khawm aw thei ding kan si lo hman sehla, mun dangdang ah kan um na cingin nang in minung pawl hnenah fimnak na pekmi hmangin, lai hmangin hmun khawmte na thu ruangah kan ton aw khawm thei hi na thluasuah ngaingai si hi. Kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat. Tuizan caan khalah Pa Pathian na ṭongkam hmang ih thazaang kan pek awk dingmi hi kan nunnak tin ciau ah a tharin thazaang in petu le kan nunnak in ticaktu a si theinak ding hrangah mal in sawmsak hram kei ci. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hminin thla kan cam si Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Awle, Bible, Pathian thu Bible hi khuavel mi pawl hrangah cun thuanthu hlun zet, lo len cabu hlun zet a si men thei ti. A sung ih a ngan khupmi pawl khal khi khinah Adam san hla ngaingai kan theih ban lomi minung pawl thuhla ihsin a rung thawk ih, cun Bible ih ngan neta bik Thuphuan kan timi hman AD 100 ih nganmi a si tikah, tu kannih cu AD 2025 kan um thlang tikah hin Bible hi cu cabu tar, cabu hlun maw, hmantlak nawn lo ih ruatnak tla hi mino thinlung ahcun a um thei zet men. Hmansehla Bible hi cabu hlun, thuanthu menmen a si lo ih a nungmi Pathian ih ṭongkam a si timite hi thuhmaihruai ah run rel ka duh. A nungmi Pathian ih ṭongkam a si. Bible an rak ngan tikah minung in an mai ruahnak le ṭha tinak men an rak ngan lo ih, san hmuahhmuah, san a thawk ihsin, minung in san kan neihmi a thawk ihsin san a cemnak ding tiang ziangvek minung an suak ding, ziangvek thil a thleng ding, cun ziangvek dinhmun ah kan si vivo ding ti vek hmuahhmuah a hmutlang thluh ciatu Pathian in leitlun a um sung ih kan finkhawi awknak ding hrang ih kan ṭulmi haidaih in Pathian in a Ca Thianghlim sungah a mi pawl hnenah a rak sim ciami si. A hmin sunglawi sin ko seh. Curuangah hin cabu tar, hlanlai thuanthu men ti ih ti theih a si lo. Pathian an hnen ih a phuang sawkawtu hi atu ih nang le kei san khal ih thil cang dingmi hmutu Pathian a si ih, kan dinhmun theitu Pathian khal a si ih, ziangvek kan ṭul timi khal thei thluhtu Pathian si ruangah san a um sung kan ṭulmi le kan kaihhruai awknak ding ih a ṭhami kha Pathian in a mi pawl feh tlangin a rak phuan ciami a si timite kha ka vun rel duh. Cu lawng si loin Bible hi Pathian cu zauvek a si, cun minung teh ziangvek kan si timi fiang tak i in simtu le ziangtin minung le Pathian hi kan lengtlang thei ding, ke kan kartlang thei ding, pawlkomawhnak kan nei ding timi pawl in simtu a si. Curuangah Bible hi Pathian i sinak, Pathian cu ziangvek a si, a duh dan, a duh lo dan in simtu a si. Cuvekin kanmah minung khal ziangvek kan si timi kan sinak diktak in theitertu cabu a si timi khal hi kan theih dingah a ṭha. Minung le minung hmanah khinu cu khimi pa cu ziangvek minung a si timi hi kan thei awk a ṭul zet. Thimnak ah khuasungah kan va leng ding i kan hmuh dah lomi minung pakhat kan va tong ding i kan hmuh dah lomi minung khi ziangvekin kan biak ding, a hmai ziangvekin kan um ding, ziangvek ha a duh zawng, ziangvek ha a duh lo zawng timi hi kan theih mai lo tikah a pawlkom dan ding khal kan thiam lo. Curuangah hin mi pakhat a pawlkom dan kan thiam theinak dingah ziang a ṭul ti a si le amah kan va theih ta a ṭul i kan pawl tam deuhdeuh a si len a mizia kan thei deuhdeuh i a sinak kan thei deuhdeuh i a duh zawng kan thei deuhdeuh i a duh lo zawng khal kan thei deuhdeuh a si len hi nu hi pa cu ziangti vekin ka kawm ding, a hnenah ziangti vekin ka um ding, ka nung ding timi in theitertu hi si. Fala tlangval tla si lo sawm, kan hon duh aw i kan duh awk pek lai-ah ziangvek kan si, ziangvek kan mizia ti tla kan thei lo pi si lo maw? Kan hon duh aw rei i kan mizia kan thei aw deuhdeuh i kan zir aw deuhdeuh i, ka darling cun ziangvek ha a duh zawng, ziangvek ha a ngainat zawng, sa teh ziangvek ha thaw ti zawng, arsa teh khuitawkna ha duh bik zawng si lo maw? Kan pawl awk tam vivo i kan thei awk tam vivo si len ziangti vekin ha a lakah ka um ding, ka nun ding ti vek hi in theihter deuhdeuh. Cuvekin Bible hi Pathian i sinak, minung i sinak in simfiangtu a si i Bible hi na siar deuhdeuh a si len Pathian hi ziang bangtuk Pathian a si ti Pathian i sinak khal na thei tam deuhdeuh ding i Pathian i duhnak le duh lo zawng khal na thei deuhdeuh ding i cumi in Pathian hmaika ah ziangti vekin saw kan nun ding, ziangti vekin saw ke kan kar ding timi hi a lo thiamter ding si timite kha run rel ka duh. Cuih sin a hleice in mino kan si vekin Bible hi tahthimnak ah hitin run mang sela tulai san dinhmun hi kan vun tahthim a si len Bible hi GPS vek si. Si lo sawm, tulai cu khuitawk kan feh ding khal a si len kan phone i sin GPS kan hmang cio. Driver khalin an hmang, cycle mawng pawl khalin an hmang, ke i feh pawl khalin kan hmang si lo maw? Mun pakhat khat kan feh tikah kan phone i map in kan vun tawk zauhzauh i, aw, cumi khuitawk ah um kan ti kan vun tawk i, cucun GPS zauh in ziangtin saw cui hmun cu ka thlen thei ding, ka pan thei ding, ziangtin saw ka zawh ding timi kha in kaihruai. Maw, Pathian thu khal hi amah Pathian thawn kan naih awk theinak dingah le a duh dan i kekar kan thiam theinak dingah kan nunlam in hruaitu a si. Maw, Bible hi kan nunlam in hruaitu a si. Curuangah David cun Psalm nambat 119 siarnak pangah khan, na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si i ka lamzin hrangah tleunak a si. Si lo maw? Na thu cu ka ke hrangah mei-inn, ka lamzin hrangah tleunak. A sim duhmi cu ziang a si, ziangtin saw nun ka hman ding, ziangtin saw ke ka kar ding, ziangti vekin ka tlangleng ding timi in thiamtertu, Pathian duh zawng duh lo zawng in hmufiangtertu a si. Tulai hi cu khuapi ah kan um ṭheh tikah thim bukmak lak i vah ti om dah lo, khuitawk hmun khal eng pempem thluh si lo sawm khuapi ah cun. Sinan lanlai deuh lo len khuate ti vek i kan rak um tikah cun lamzin hi meisa a van ringring lo tikah torch light maw, thil pakhat khat si maw kan hmang ṭheu. Cu lo a si le khon cu rih i kan feh a si len lungto vek maw kan pal ngah kan bah, a kuar vek maw kan pal ngah kan bah, lo len cin bek vek maw kan pal kan bah. Tleunak cun kan hmai-ah ziang a um, bahnak ding a um maw, thil ṭha lo pal ding a um maw timi fiangten in hmuter hi. Thil thalo cin biak mawten um thil rak um in hmuhter tikah pal lo ding i lamzin in pialtertu a si i lam ṭha in zawhtertu a si bangtukin Pathian thu hi na siar deuhdeuh a si len na zawh dingmi lamzin hi ziangmi a si timi fiangtak i a lo theitertu le na kekar lam lo hruaitu a si ding. Curuangah hin a thupi tuk timi kha na hin run sim ka duhmi si. Curuangah Bible hi cabu hlun men a si lo hi, a nungmi Pathian i ṭongkam a si vekin Pathian thu khal hi a nung a si. Cuih sin Pathian cu ziang vek a si, kannih teh ziang vek kan si, ziangte vekin a sersiammi minung le Pathian kan lengtlang ding timi in theitertu khal a si. Kan ke hrangah mei-inn lam in hruaitu, kekar dan in thiamtertu a si timi te kha thuhmaihruai ah vun rel ka duh. Le tu ahcun kan van ṭha em em i Bible hi olsamte i siar thei dingin kan kut sungah um ṭheh. Cahnah khalin a um i, a cabu i ngan in khalin a um i, a cabu i ngan a simi a hitipi i kan neih lo hmanah kan phone i sin tulai ah kan siar thei thlang si lo maw? Kan phone sungte khalah Bible kan install a si len kan phone khalin kan siar thei tengah kan van ṭha tuk. Curuangah hin tulai sanah hin Bible kan siar lo a si ahcun zawi mawh hman a si lo, kanmah rori hi mawh a si. Hlanlai ahcun printing press ti vek tla an rak nei lo tikah Bible hi kut rori in an rak ngan i mi pohpoh tla an rak nei thei lo. Cun printing press a rong um thluh hnu hmanah tu vekin computer thawn tizut zavi print a si lo tikah mitin hin Bible tla an rak kai thei lo. Bible lei ding hin hla taktak tla an rak feh i cuti vek an rak si. Tu kan san ahcun si lo maw? Bible hi a print mi a cauk khalin kan nei i, a cauk hi kan ken remcang lo manah kan phone ah tawk zauhzauh dingin a um. Hi tlukin Bible olsamte i siar ding nei dinhmun san i kan din ngah tla hi a sunglawi ngaingai ti tla ka run rel duh. Ziang tlukin a tangkai si lo maw? Kei tla hi ka phone ah hin Bible hi ka install ve, na install ve ding ka zum. Bible dangdang ka install i, khuitawk mun le ram kan thlen khal a si len kan thinlung sung i thil helhkam mi kan neih tikah Bible kan von hawl thei, Bible kan siar thei. Tulai sanah cun phone nei lo hi cu kan um lem nawn lo ding i ti, kan thlennak tinkimah phone pai loin kan vak nawn lo kan ti le sual lo. Curuangah kan fehnak tinkimah hin Bible hi kan keng thei. Kan phone ah kan install si ahcun si lo sawm. Cunah khuitawk mun khalah siar thei dinhmun i kan ding thai kan van ṭha ngaingai si. Curuangah hin hi tluk i Bible bu 66 Pathian i a ṭongkam a thawkkhum mi olsamte i siar thei ding kan neih mi parah mi van ṭha ngaingai kan si. Curuangah hin Bible hi ziangti vekin kan tuah ding timi tuizan caan ah hin step panga ka rel ding maw? A pakhatnak ahcun Bible hi siar ding kan si. Bible hi a bu lawng nei i, culo len a bu lawng nei tahrat i, inn ah a hlah bia i ret men ding mi si lo. Si lo maw? Bible neih cu kan duh i, asinain kan siar dah lo a si ahcun, neih lo ai cun neih cu a ṭha i, asinain kan siar dah lo si len kan hrangah umzia a nei lo tluk hi si. Curuangah Bible kan kau ding, kan siar ding timi hi a hmaisa bik ah thazaang ka run pek awk duh. Le a cabu in na hnenah um lo tla si men thei, phone tal ah um ding, kan tawk kei uh. Si lo sawm, kan thai kei uh, kan siar kei uh. Bible hi kan siar dingmi a si, kan neih menmen dingmi a si lo ti kha hmaisa bik ah hin sim ka duh. Voikhat cu pastor pakhat khan an member kha a vung leng an ti. An member kha a vung leng i, rawl ei an sawm mah le, an member te khan rawl ei an sawm i, cule an pastor pa cu a vung feh i, culen an inn ah cun ti le rawl cu a vung ei. Cule tawkfang nawn khan khai pastor rawl ei a sawmtu innsungsangte kha kawhhran ihsin an suak ti si. Kawhhran ihsin an suak i an pastor parah khan an lung a awi lo. Kawhhran ihsin an suak i, thla khat thla hnih hnu an suah hnu ah khan an pastor hnenah khan ca an hei kuat hi. Pastor pa, ziang ruangah ha na kawhhran member ihsin kan suah ti hi na thei maw? Kan inn na ra len ṭum ah khan kan cabuai parih poisa 10,000 kan retmi kha a hlau. Khami sun ah khan nangmah bak lo kan inn ah hin inn leng kan nei lo. Curuangah hin nangmah inn rukmi na si. Curuangah pastor rori mi poisa ru cu na member khalah um tlakin kan ruat lo i curuangah khan kan suak a si an hei ti. Pastor pa cun a rak reply a, tin ha ti ti cun, "Aw, si ngai a, a va poi ve, ka lo sim thei hngilh hau khaw. Khai poisa 10,000 ca nan retmi kha a kiangah le tidai vek a bung si, thli le hrang deuh si. Thli vek tla na sem pet kei, tidai vek tla a ticial pang kei ti ti phangah nan Bible i a sung a kawm a kemte ah khan ka rak ther hau khaw. Khanah khan a um ding," a vun ti. Ani an vun zau lian so rak um ngaingai ti si. Rel lo san cu pastor rawl ei an sawm ihsin kawhhran an suah tiang a thla liam hnu khalah khan an Bible khan kau hrih lo tinak si maw? An Bible kha kau bang ta sela a sung i pastor pa i retmi tangka 10,000 ca cun hmu ding nan ka van rel duh sawn cu Bible hi neih menmen ding a si lo i a siar i kan siar ding mi si. Curuangah hin Bible hi siar kan vun ti khalah ziang ti vek i kan siar khalah sian Bible siar hi a ṭha hrimhrim ti hi run rel ka duh. Bible hi mi ṭhenkhat cun semtirnak ihsin a sangsangin siar viva i thuphuan tiang siar suak an um kha khal a ṭha. Mi ṭhenkhat a si len cuti zawngin semtirnak ihsin thuphuan tiang ti siar a si cuang lo khin an mai thinlung langnak zawnzawn a remcannak zawnzawn siar khal an um. Cu khal a ṭha. Mi ṭhenkhat a si le khan cu thufim ta rori siar rero lo len ziangmi bu si maw siar rero an um. Cu khal ṭha thotho. Bible cu siar suak ding zongin kan siar hrimhrim si maw, a ziang ti kawng zongin kan siar khal a si len siar lo hnakin siar hi cu a ṭha hrimhrim. Bible kan nei i a step pakhatnak i kan tuah dingmi cu siar hrimhrim hi a si timi hi ka run rel duh. Ka ti ṭheu i mi ṭhenkhat cun Bible tla hi siar tam hnakin siar fuh hi a thupi deuh an ti. A awm ang viau nain kei ka timi cu Bible hi siar fuh ding cun siar tam tla ṭul si lo maw? A siar tam nana cun a siar khal an siar fuh tam ding. Cun hin siar hrimhrim ding. Mi ṭhenkhat cun Bible hi kan siar rero nain a umzia ngaingai le kan thei ban cuang si lo i simtu kan neih lo cun ziangmi a sim duh, ziangmi a rel duh, ziangmi a zirh duh ti kan thei ngaingai cuang si lo i cun a umzia nei lo an ti ṭheu. A si lo. Bible hi siar phot aw. A thuanthu zong i na theih hrimhrim khal a si len a ṭhahnem tuk. Joseph thuanthu na siar, Abraham thuanthu na siar, Mosi thuanthu na siar, David thuanthu na siar. Khai an thuanthu ihsin ziang saw kan nunnak i in zirh duhmi, in sim duhmi ti kan thei lo hmanah an thuanthu kan siar i an thuanthu kan theih hrimhrim hi a thupi tuk ti khal hi run rel ka duh. Ziang ha thupitnak ti a si len Bible hi mi kan rak zirh phahphah ve ṭheu vekin le kanmah khal a ngaitu kan ṭan ṭheu vekin Bible hi a thuanthu zong i theih hrimhrim i rak ṭhathnemnak cu mi i an simmi le an zirhmi ngaitlang fingfing ah Bible sung thu a taw le lu khal thei lo, zero knowledge rori i Pathian thu ngai hnakin hna i theihnak le a thuanthu i theihnak rak theitu in a ngai tikah cun a feng khal a ol i thazaang khal a ngah cingcing i hlawknak khal a tel cingcing timi hi fiang tukin ka thei. Curuangah hin minung pahra hnenah Pathian thu kan sim ding. Panga hi Bible siar ṭheu le a thuanthu tal i thei si bang ta nungna. Minung panga cu Bible khal siar dah lo, a thu khal thei lo si bang ta nungna. Kan sim zat bawng a ciauciau, zavin hlawknak tam deuh a rak ngah ṭheu kan ti si len Bible thuanthu a theisiatu pawl cun thusimtu i simmi khal hi an kai hluah lo ol cingcing hau kho. Ruangah hin siar hrimhrim hi a sual lo, Bible hi kan siar kei uh timi kha maisabik ah thazaang ka run pek awk duh. Joshua bung 1 cang 8nak ah ziang tin ha ti. Thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sungih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah a sun a zanin siar ringring aw ti. Cuti ih na tuah le na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si, a ti. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Hih tawk ih ka run langter duhsan bik cu ziang a si ti a si le khon cu, a sungih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah a sun a zanin siar aw ti a si. Le hnaṭuan kan si, mi kut hnuai um tla kan um hnuai ding tete aw. Kan duh caan pauhpauh ah Bible hi kan siar remcang lo dinhmun tla kan si thei men. Amah lawngte zingpik kan thawh ve den talah maw, sun kan colh sungte talah maw, zan kan ihlan zawngte talah maw, minute 1 a si kha len, minute 2 a si kha len, minute 5 a si kha si len, siar hrimhrim aw timi hi tuizan caan ah thazaang run pia ko tu. Bible kan neih hi a hleice in tulai sanah siar ding olsam tak hi kan hnen ih a um ringring hi mi vanṭha tuk kan si, siar hrimhrim ding khal kan si timi kha kan theihciami parah thazaang ka run pek awk duhmi si. Keimah nunnak hi sin teti run lo khan sehla, Bible hi ka siar ve ko, mi tlukin tampi ka siar lo tla si men thei, sinan Bible cu keimah tawkten ka siar ve reu ṭheh. A mak zetmi cu Bible hi kan siar rero ih Bible hi ka siar tinten ai, hih vek hi Bible sungah a rak um hau maw vun ti ding ih a thar ih thazaang ngah ding hi a um ringring. Sam cabu tla voi tampi ka siar, asinan vun siar le sal tikah hlan ih kan rak siar zomi ai, kan hrang ih thazaang si lem lo kha kan vun siar le sal caan tikah Pathian in a thar ih kan hrang ih thazaang a siter emem mi um si. Ziangah so hi Bible cang hi tuihlan ah ka rak siar ngah lo maw si, ka theih lo ti ding khopin kan nunnak ah hin Pathian in kan nunnak hrang ih thazaang thar in pia tuak mal in sawm, mal in sawmsak ṭheu si. Cun hin Bible hi maw ka siar tam tuk zo ti kha lo a um thei lo hi. Siar caan tinten Bawipa in a thar in thazaang thar hi mi pek lo si. A min sunglawi sin ko seh. Curuangah siar phot, maisa bik step number pakhatnak cu siar ding a si timi te kha thazaang ka vun pek awk duh. A pahnihnak ah Bible hi ruat ding maw, Bible hi ruat ding lo len ngaihtuah ding kan si timi te kha step pahnihnak ah sim ka duh. Bible siar hrimhrim hi a ṭha, sim zo bangtukin siar hrimhrim a ṭha. A pahnihnak ah cun kan siar tikah ruat phah ih siar hi a ṭha sinsin. Caan caan sung kan siar purpau ding i simnak ah Bible hi tuikum sung ka siar suak ding, ni khat ah bung cu maw ka siar ding na ti sila kan cu rang zetin na siar tla si thei. A sullam ruat lemlem in na siar tla si thei, a poi lo, siar hrimhrim a sual lo. Mah lawngte Bible hi ruat phah ih siar caan hi nei aw. Ruat phah ih siar timi hi a sullam a dang zet. Sam number 1 siarnak pahnihnak ah cun David in ziangtin ha ti ti si len, Bawipa ih dan thlun cu a lungawinak a si. Cuih dan cu a sun zanin a ruat. Sun zanin a ruat a ti maw? Kha curuangah ngaihtuah, ruat. Himi cu ziang ha si ding? Himi in ziang ha in sim duhsan? Himi in ziang ha kan nunnak ah in zirh duh? Timi ruat phah in Bible hi siar awla, cule thazaang na ngah sinsin ding maw? David thuanthu na siar a si len, David thuanthu in siar liam men hlah. David thuanthu in ziang saw a ṭha lo lamah ka ralrin ding, ka zir ding um? David thuanthu ihsin ziang saw a ṭha zawng in ka nun ih zir ding um? Timi ruat phah in Bible hi na siar a si len, Bible ih thuanthu tin hi a liamciami thuanthu run ngan men si loin na nunnak ah thu an sim ding. Si lo maw? Na nunnak ah thu an lo sim ding. Cun Bible hin na nunnak ih thu an sim theinak dingah ruat phah in na siar a ṭul. Kan ruat phah ih kan siar a si len kan nunnak ah hin Bible hin thu hi in sim nasa timi te kha run rel ka duh. Cun a pahnihnak ah cun Bible hi siar menmen loin ruat ding, ngaihtuah ding. Himi in ziang ha sim duhsan, himi in ziang ha rel duhsan si aw, Himi sin ziang so kan zir thei, himi sin ziang so kan ralrin ding um timi kan ruat pha a si len siar ciauciau ah hin hlawknak tampi na ngah ding. A hleice in Bible hi ruat pha i na nunnak ah Bible in thu run sim ding i siar na duh a si len rang tukin siar hlah. Muangcang ten manhlap loin siar cetca hawl a, a dan a dang zet. Culen siar lan vivo men si loin bung khat tla hi voi li voi nga siar aw. Lo len cabu pakhat, Efesa si maw, Filipi si maw, na siar theh zo mi bu khat tla hi voi li voi nga siar nawn aw. A dan a dang ngaingai. A thu maisa, a thu neta pawl na vun siar deuhdeuh a si len khami khan nangmah ah khan theihfengnak tam sinsin kha lo pek ding. Bible kan siar tikah, cakuat kan vun siar tikah, hi cakuat ka siarmi himi sungah hin ziangmi saw langtam, si lo sawm, ziangmi saw langtam, cangantu hin ziangmi ha a focus cuang ti vek pawl ruat phah in na siar a si len thazaang tam zet na ngah ding. Le pakhatte run rel sela, tuitum ah hin zarh khat sung kuat khat Peter cabu kha zirnak kan nei hi. Cumi zirnak kan neihna dingah timlam-awkna kan nei hi. Kuat khat Peter kha voi tam zet ka siar cun study ka tuah rero tikah ka vun siar tam, ka vun siar tam tikah kuat khat Peter cabu in ziang ha thupi zet le a nolh cingcing mi um ti si len cumi lak i pakhat cu ṭhatnak i mi neh ding. Pasal khal ṭhatnak i neh ding. Khuavel mi khal ṭhatnak i neh ding. Zumlotu khal ṭhatnak i neh ding. Mi i in soisel khal sin ṭhatnak i neh ding timi pawl khi Peter in a nolh leuhleuh tikah, aw, hihi cu thupi tak hi a ruatmi a si timi kha theih theih. Cuti vek hmu ding cun siar purpau men cun von kaih ngah har zet. Na siar tam, na siar nolh, fimkhur zetin na siar a si len na hmu vivo ding. Curuangah nambar pahnihnak ahcun Bible hi ruat aw, ruat phah in siar aw, a dunghmai zavin mitkau deuhin vun mengin na vun siar a si le khon cu na hmu fiang sinsin ding. Ziangmi thawn a bang aw ti si le khon cu bazar ah thil lei ding kan va hawl hi. Mipa hi cun bazar i thil kan lei ding a si len, bawngbi ka lei ding kan ti a si len, dawr pakhat ah kan lut hi, kan duh zawng um si len kan vok hrusan hi, kan tawk cun kan la huhau mai. A tlangpi thu in nunau cun thil an lei ding tikah cuti lawk mai an ti lem lo. Hi dawr khat ah an lut in van zauh kual vivo i mawi deuh an ti min van la i, si lo maw? Cule a than vek an zam i, an thing in an dirsan, a thitnak vek an phen thul, an tuah rero i cutin uluk takin an vun zam i, mipa thil lei nakin an lei fuh cikcik. Si lo sawm, an zauh uluk paih tikah cun an hmu fiang, an thei fiang si. Mipa hi cu inn thlen hun ai hi tawk tla hi rak pawh a si si maw ti ding khi a um theu cu. Kei tla cu thil ka lei le, voi khat tla cu hiang Singapore i si ka tlun dingah, hei hi cu hruh tawnah ka ti, inn lam pawl suk ding ka von lei hi, inn ka von thleng von phorh cu, a thitnak bal a rak um ti vek, lo le a pop ci a rak um ti vek kha si. Ziang ruah ti le a tlangpi thun zauh zul zam i si tikah ti sual ol zet. Zauh cet cautu cun a ṭhatnak ṭhat lonak in kai ngah. Cu vekin Bible kha na siar purpau le uluk deuh i va siar in na ruat pha na siar kha a dan a dang ngaingai. Curuangah Bible kha, Bible in na nunnak ah thu sim i, Bible in na hnenah ṭong dingin na duh a si len ruat phah in ti cet cau ten na siar ding. Maw? A tlangpi thu i theih zualzo na duh a si len zamrang zetin siar kha len a sualnak kha um cuang lo. Le cu sisehla American President John Q. Adams an timi pa kha a nih na tuah theumi cu ziang a si ti a si le van cu zing tinten a thawh ve ten Bible bung li lo len bung nga siar theu hi si. Ka uar zet. US President ve rori a si i a busy pei maw ti zong van ti bang ta sila kan nih hnakin busy awm tuk. Ci lo sawm, rampi pakhat hruai ve tu mengmang cu ka nihnak in tuah ding cu a nei lutuk ding. Asinain nitin ten Bible bung li bung nga hi a siar thei hau ko. Cuti a si ahcun kannih khal kan tum le tum lo men, dam lo cu thuhran si lo sawm. Kan tum le tum lo men, kan tum a si ahcun nikhat ah Bible bung li bung nga cu kan siar thei tuk ding. Ca siar rang deuh le phei tla cun maw, bung nga vek men tla cu minute 5, 10 kan ṭheh thei hau ko. Khualtlawng pha he MRT tau pha vek manin bung thum bung li hman siar thluh mai thei tio. Kha, curuangah ngun ngaih ruat pha in pahnihnak ah kan siar ding. Le a pathumnak ah Bible cu ziangtin kan ti ding ti a si leng kan nunpi ding maw? Kan nunpi ding mi a si. James bung 1 cang 22nak ah ziangtin a ti ti a si leng, a thu kan theih tak ah a tawk ko ti menin nanmah le nanmah bum aw hlah uh, nan theihmi kha a tuahsuak tum uh ti si. Nan theihmi kha a tuahsuak tum uh. Bible hi kan siar ding. Kan siarnak ihsin kan thei ding. Cuih a thu kan theihmi cu ziang hrangah a si ti si len kan nunpit ding hrangah hin a si. Le Joshua ka siar, kan run siar zomi ah khan ziangtin ha ti kha. Joshua sung kan siarmi ah khan thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sung ih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah ti si maw? A sung ih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah a sun a zanin siar aw. Bible thu cu kan siar ih thei tam zet. Bible knowledge cu nei ṭha zet. Asinain nunnak ih lang cuang lo a si len a famkim lo lala maw? Bible cu theih menmen ding a si lo ih nunpi ding a si timite kha tuizan caan ah hin thazaang run pek awk a duhmi si. Bible thei men hi maw Satan a ṭih lem lo hau kho. Bible thei men hi Satan pan a thik tuk lem lo. Zo pawl saw Satan in a thik ih a beih ṭheu kan sen Bible nunpitu pawl hi si. Si lo maw? Kan hna in kan thei ko nain kan theihmi thu vek kan nung cuang lo si ahcun Satan pa hin poi a ti tuk lem lo. Satan pa ih poi a timi cu kan theihmi thu nitin kan nunnak ih kan nunpit hi Satan pa khal lungawi lo, Satan pa thik thusia khop ka vih tuahtu si. Si lo maw? Satan cun nitin kan nun siatsuah, Pathian duh lo zawng ih kan nun ding kha duhmi si. Curuangah hin a theih lawng kan thei men nih kan nunnak ih kan tuah taktak lo, kan ke kan karpi lo a si ahcun a famkim hrih lo maw? Satan pa ih buaipi tlak khal kan si hrih ngaingai lo tinak hong si. Kha Bible hi ziangtin nan ti ti a si lo khan cu Bible hi information kan ngahnak ding hrang a si lo ih Bible cu transformation thlentu ding a si. It is not for information, but it is for transformation. Thuhla kan theihnak ding men si lo in kan nun thleng danglamtu ding hi Bible a si. Curuangah Bible kan siar a ṭha, Bible thu kan thei a ṭha, lungawi um tuk. Cumi thu hnu ihsin ziang a rung suak ding kan sen kan theihmi thu nunpit ding si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Bible hi kan siar lo ih kan theih lo a si ahcun ziangtin saw kan nundan ding ti khal hi kan thei lo. Curuangah kan siar ding, kan thei ding ih cumi in ziangtin saw kan nundan ding ti in theihter ding. Kan nunpit a si len Bible thlun man ih Bible ih simdan vek ih kan nunnak hin Pathian ih mithmai ṭha khal a takin kan parah a thlenter ding a si timite kha run rel ka duh. Le Hi tawkah hin Daniel bung 1 cang 8nak ka run siar ta ding. Daniel bung 1 cang 8nak ah ziangtin saw ti? Daniel cun siangpahrang inn ih rawl ei tahratin le zu in tahratin, rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhen cat aw. Curuangah Aspenas cun cu amah bawm dingah zaangfah a dil. Ziang ha ka run siar duhmi takte ti a si le khan cu rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhen cat aw ti. Maw? kha a thinlung a then cat aw. Daniel cu Babylon ram a va thlen tikah siangpahrang in ei le in ding a hrangih a timtuahmi pawl ei lo dingah a thinlung a then cat aw. Ziang ruanga ti a si le khan cu Babylon mi pawl cun ei le in ah serh le sang an nei nawn lo hi. Ei thiang ei thiang lo khal an nei lo hi. Israel mi pawl cu Pathian in ei thiang ei thiang lo tam zet a simmi a ummi a si ruangah sa khal a hrial ih, zu khal a hrial ih, thlaihnah thlairah lawng in pe aw. Kan in dingah tidai thiangte in pek aw, tiah a ti. Kha a thinlung a then cat. A umzia cu Pathian in himi cu nan ei thei, himi cu ei hlah uh, hih bangtuk pawl cu ei uh ti ih Pathian ih a simmi kha an theihnak lawng, a theihnak lawng ah duhtawk loin a tak rori ih nunpi dingah a thinlung a then cat tinak si. A nunnak zohṭhim ding kan va nei ve si lo maw? Curuangah Pathian thu na theihmi kha theihnak men lawngin cem loin nitin na nunnak ih na kekar a lo kilkhawitu dingah na thinlung tim la maw? Mi in ziangtin an nung, mi ziangtin an cangvai, mi ziangti vekin saw an tlanlen timi mi tlanlen umtu dan kha na thumawhnak si hlah seh. Bible in ziangtin saw in sim, Bible in ziangtin saw a rel, Bible in ziangtin saw in zirh timi kha na nun lamlo hruaitu le na nun kekarnak ih a thumawhnak si hram seh. Si lo sawm. Mi nun kan zir men si len kan zirmi nun hi Pathian thu thawn a kalawk a si ahcun maw, kan nun in hruai pengtu ding a si. Minung hi mak zet cu mi pakhat kan uar le kan uar minu, kan uar mipa ih nungcang dan le tlangleng dan tiang va kawpi kan tum ṭheu. Si lo maw? Mi uar hi a sual lo. Mah lawngte kan nun tlanlen kan ciatcang dan dingah an ciatcang dan nakin Bible in sim dan kha kan thumawhnak sawn ding a si timi te kha hinah hin run rel ka duh. Curuangah nunpi ding kan si. Na nunnak ah a takin na nunpi le hau khaw Pathian in a mithmai ṭha lo coter uh ding. A min sunglawi sin ko seh. Daniel bung 1 cang 17 kha van siar hman uhla. Cuti vekin rai thiang lo ih cang lo ding ih ei le in lam khal Babylon mi ei le in vek ei lo ih thianghlimte nung ding an thinlung ṭhen cat ih thlaihnah thlairahte lawng ei in Pathian ṭihzahte an um tikah ziang a ti? Pathian in hi tlangval pali pawl cu fimnak, calam thiamnak, theihthiamnak tla a pek a ti. A hleice in Daniel tla cu langnak, mang le langnak pawl simfiang theinak a pek a ti si. Kha Pathian thu vek ih ke an karnak parah hin Pathian hi daite na um men lo ih a thu vek ih ke kar ngam tui parah Pathian hi a phuangsuak a ve si. Min sunglawi sin ko seh. A thu vekin ke kar aw, Pathian hin a lo dungtun lo hrimhrim ding timi cu fiang takin kan thei thei rel ngam a si maw? Le cucu sisehla, le a palinak ahcun ziang a si ti a si len Pathian thu hi ziang kan ti ding, na thinlung sungah ret aw. Thinlung sungah ret aw timi umzia cu by heart, si lo sawm, by heart tla si. Himi hi a thupi zet. Le Sam 119 siarnak 11nak ah David in ziangtin a ti ti si len, ka thinlung sungah na dan cu ka ret zo, na parih ka sual lonak dingah a ti. Maw? Ka thinlung sungah na dan cu ka ret zo, na parih ka sual lonak dingah. Step palinak ahcun Bible by heart thu ka run rel duh hi. Himi zawn ahcun keimah khal hi mi tlasam zet ka si. Ziangahtile Bible hi a by heart lampang hi ka ti thei lo zawng tak si. Curuangah hin a ngankhum hi hminsin ṭhat lamah hin kei cu ṭan ka la zet. Cuti ka ti ruangah kha keimah i ti dan in thlun uh ka ti tuan uh si loin, nan cu mi nau sawn tla nan si, thluak ṭha taktak tla nan si tikah Bible hi a cang thei tawkin by heart dingah thazaang ka lo pek duh. Bible tlawng ka rak kai pekte lai-ah hin by heart ding ka zuam nasa, sual thu ti bek tla hi Bible sung i a ummi pawl kha cang thei tawkin ka ngan, ka ngan i sual thu simnak pawl ka by heart. Rundamnak thu ka ngan i rundamnak thu pawl ka by heart. Cuti vekin ka rak zuam ve nasa mah lawngte. Hei hi ka memory tha lem lo hi, thil by heart lamah hin ka tlasam zet. A hleice in a bung cang te vet tla cu ka hngilh a ol zet. Ka cah launak hrimhrim si tlawng ka kai lai khalah hin Pathawi tamai ti vek hi ka hmat se theu. Ziangah ti leng khua le ram min le kum a tam tuk hi kha vek kha ka thluak an cam thei lo pawl. Cute kha si curuangah a hleice in thluak tha by heart thei pawl Bible hi tampi by heart aw la cumi kha na nun lo ticaktu ding si. By heart mi kan neih a si le khan cu kan hmaika i thil pakhat khat a rung thleng mi kha kan by heart mi a thu hmangin Pathian in kan nun hi in kilkhawi si. Maw? Jesuh tla kha Satan in a thlem tikah ziang a ti? Ca Thianghlim in, Ca Thianghlim in a ti. Ca Thianghlim timi kha a sim cutco thei cu. Satan pa in Jesuh kha Pathian Fapa ngaingai na si ahcun hi lungto hi sangah vun cangter aw a vun ti tikah Jesuh in khuaisaw Ca Thianghlim ka vun kau ta ding a ti lo. A thluak hi um ciami kha si lo sawm. Ca Thianghlim ah minung hi ti le rawl lawng hin a nung lo, Pathian ṭongkam suak hi a nunnak a si sawn timi kha a sal thei. Ziangruangah a by heart. Si lo sawm. Tua hin thukam thar tla khi vun siar uhla, Paul i cakuat pawl tla siar uhla, Peter i cakuat pawl tla siar uhla, thukam hlun i ta run lak sawm mi tamtak an nei. Kha kha an va kau cop a si lo. Thu an sim, an phuan, an rilnak ah hin an by heart si. By heart in an sim, an zir. Kha kha thupi zet. Curuangah hin Bible cang kha a cang thei tawkin by heart mi nei aw maw? Kha kha a hleice in Bible kan siar tikah kan nunnak in tham deuh cuang le kan nunnak i kan vun siar tik i, e, hi hi cu ti i in tong tham deuh cuang tu Bible cang khi um theu. Khi vek khi hmin si nawn ah a cang thei tawkin by heart tum aw. Cucu nangmai nun hrimhrim, kanmai nun hrimhrim in kilkhawinak ah hin a tangkai tuk timi te kha run sim ka duh. Le tuizan hrangah a netnak ah cun ziang a si, step panganak ah cun ziang a si ti a si le khan cu Pathian thu sim maw? Kan siar ding, kan thei ding, kanmah in kan nunpi ding, cang thei tawkin kan by heart ding, cumi lawng si loin midang tla kan hlawm sawng ding. Si lo maw? Pathian thu hi kanmah lawng hi kan theih mi a duh tawh loin midang hi kan hlawm sawng ding timi te kha thazaang i ka run pek duh si. Le Rom bung 10 cang 17nak ah, curuangah zumnak cu thuthang theihnak ihsin a ra i, thuthang cu Khrih kan phuannak ihsin a ra. Thuthang cu Khrih kan phuannak ihsin a ra. Midang hnenih kan theihmi Pathian thu va sim sawng timi hi a thupi zet. Pathian thu sim sawng kan ti ruangah tuizan vek i Zoom i mi hmaika i sermon tengteng a si lo. Biakinn pulpit ihsin sermon tengteng tla a si lo. Na rualpi komnak ah, si lo sawm, rualpi phol nan tlanlennak ah Bible thu titi na theihmi sharing tuah aw. An hrangah thazaang rak si thei. Na sim lai i an hrangah thazaang a si lo hmanah leh hnuah an hrangah thazaang a cang leh thei. I minung tampi nunnak tung ding tu hi pastor le saya pawl i pulpit par i an sermon mi lawng si lo. Rualpi hnen ihsin Pathian thu an theih mi in an nunnak a tun ding mi minung tampi an um. Cu vekin nangmah khan in Pathian thu na theih mi tete hi pulpit vek hi thusim caan cu na ngah ringring lo men thei si lo maw? Hiti vek hi tonkhawmnak hi thusim hi cu na ngah ring lo si men thei. Mah lawngte rualpi na kawmnak ah, na umnak ah remcang na neih danin Pathian thu sim ṭheh aw. Na nunnak hi thazaang na ngai mi tete pawl tla kha hlawm ṭheh aw. Khami kha kan theih lo zongah hin midang nun hi a sawmsau ngaingai timi te kha thazaang run pek awk ka duh. Curuangah hin Pathian hin a phunphun in mi nunnak ah hna a ṭuan hi. Pulpit le hi vek hi sermon kungkau hlir si loin a simte i rualpi in hin kan rel awkte men hman hi mi nunnak ah ring takin Pathian in thu a rak sim thei hau khawh. Curuangah nunnak thleng danglam mi pawl, Pathian thu kikarsak mi pawl khi pulpit par i sermon ngaitu lawng an si ring, khami thawn lawng an si lo. Kiang le kap i an rel mi, a rualpi hnen ihsin an rak thei i thazaang a ngah mi tamtak an um a si. Curuangah hin na theih mi thute hi na rualpi, na hlawm remcang mi hnenah hlawm aw timi te tla kha i thazaang i run pek awk ka duh si. I Tirhthlah bung 8 cang 30 ihsin cang 35 tla kan siar tikah Philip khan, Ethiopia mi pakhat khan Bible cang kha rak siar rera hi. A theithiam lo hi, a siarmi kha ziang a si ti kha a theithiam lo hi, simfiangtu dingah Pathian in Philip kha hei thlah. A van sim tikah cun a fiang vuar hi. Cu vekin kan simmi kam hnih khatte khal hi mi nunnak ah umzia nei zetin Bawipa in mal a sawm thei a si timi te kha tuizan caan ah thazaang ka run pek awk duhmi si. Curuangah Bible hi a nungmi Pathian i ṭongkam a si ruangah a nung. Tuisun ni khalah a nung lai. A auh tuk zo, a det auh zo, a tar tuk zo ti a um thei lo. Leitlun san a um hlan sung kan kilkhawi awknak ding hrangah Pathian i a hlan khan ihsin in pek ciami si. Curuangah Bible siar aw. Ring si nih Bible in a hnei nih a ṭong theinak dingah uluk zetin, ngun ngaih zetin, lo len ruat phah in siar aw. Cuin na theihmi Pathian thu kha a takin nunpi aw. A tak i nunpitu pawl hnenah Bawipa in a thluasuah kha a thlenter ṭheu. A mithmai ṭha a coter ṭheu. Cu lawng si loin a cang thei tawkin na baihat thei tawk kha baihat tum aw. Cumi kha a ṭangkai ngaingai. Cun midang hnen i sharing kan tuah ding, midang hnen i kan simsawm ding khal a thupi zet. Zumtu cu luangsuak nun kan ti vekin kan theihmi thu, thuṭha kan theihmi kha kanmahte i theihmi ni duhtawk ding kan si lo i midang hlawm sawm ding kan si. Khuavel dan ahcun maw, thil ṭha an theihmi te khi midang an hlawm siang dan ah khaw an theih ve le keimah inn bang pang kei a lan tla inn lan pang ding ti an phang i thuthang ṭha cu midang hlawm sinsin ding i, kan theihmi hi midang hlawm sinsin ding kan si timi kha tuizan caan ah i Pathian thu Bible timi hmangin i thazaang kan hlawm awk theimi sisehla Pathian in kan zate hrangah a tharin thluasuah in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Thazaang tampi kan ngah ding ti ruahsannak ka nei. Bible a thupit zia timi a zan khatnak kan crusade ah hin run sim i, Sia Khupte parah tampi lungawinak kan nei. Mailam caan ah khal siseh, Pathian in lo hmang vivo hram seh.